Мӕнӕн Хачи гъӕуи хъазардӕр ма зинаргъдӕр нӕййес ӕвӕдзи. Цӕрӕнбӕстӕ уомӕн ма си адӕн дӕр си хуарз адӕн. Владик кӕдфӕндӕр вӕййы ацы хъӕуы. Кӕд ӕртӕккӕ цӕргӕ ам нӕ кӕны, горӕты сӕр уӕддӕр арӕх ӕрцӕуы ардӕм, бафӕрсы, куыд стут, цы стут. Исты хабӕрттӕ ӕм кӕсгӕ дӕр фӕкӕны, мӕ сӕрмон бирӕ уӕды. Дзӕбӕх ахургӕнгутӕ нӕ адтӕй, ку рагъуди кӕнун. Скъоладзаутӕ син на адтӕн, фал цума сӕхе цӕуӕт адтӕн, уой цӕстӕй нӕмӕ кастӕнцӕ. Здесь каждый знает, каким бывает спортивный бой, такой, как волейбольный матч. Ӕз уӕхӕн номдзуд адӕймаг нӕ адтӕн, фал адӕн сӕхуӕдтӕ ӕргъуди кодтонцӕ аци лӕги ном иссерӕн ма ин уой номбӕл турнир искӕнӕн, зӕгъгӕ. Уыди дзы районы командӕтӕ дӕр, ӕмӕ Змейкӕ фӕуӕлахиз. Ветерантӕ дӕр дзы хъазыдысты. Волейбол не только спорт, а это значит... Тренерӕй ку кустон, уӕд иннӕ тренертӕ ӕрбацӕуынц ӕма дан сӕ кудтан сӕ тренировкӕ кӕнынц. Дӕ кизгуттӕ дан лӕгтӕ бӕрзонддӕр гӕпп кӕнунц. Хъӕбӕр хуарз адӕймагӕй, хъӕбӕр зӕрдхӕлар адӕймагӕй, кӕдзосуод адӕймагӕй ма уӕхӕн адӕми хӕццӕ ба алкӕддӕр ӕхцӕуӕн фӕууй.